Alright guys, race to 10 tayo dito syempre sa Pacers. 110 ang mga animal. Oh no! Wala lang si Hali. Race to 10 tsaka match winner pare. I hope itagos nila kasi NBA Cup bukas. Mapapalaban na naman ang mga team bukas. Okay, first basket. Chakam, kailangan ka dyan pare. Nembard, ayusin mo. Kakabalik mo lang oh. Nembard! Short! Nice one. Chakam, dos. Nice! 2-0 pare. 2-0 par. Okay, depensa. Nagawa lang dyan si Brooks. Ayun na nga, si Allen. Nice one. Nice! Nembard, masikat ka pre. Tagal mo na wala oh. Nembard. Uy. Chakam, sa'yo na ulit pare. Sa'yo na ulit, kaya yan. Nice one. Tira. Pasok mo. Ay! Nice! Mabisay mga putback nila par. Yan ang gusto ko sa Pacers, masisipag sa rebound. Ganyan dapat Warriors. Hindi yung nakatanga lang kayo sa rebound. Sablay. Masok ko yun. Ayop ka talaga, Dillon Brooks. Kahit kailan ka talaga, pre. Ngayon, Bard. Nice one. Pasok mo. Nice! Patutok-tutok lang yung Pacers, pare. One stop na lang to eh. Sigurado na to eh. Uy. Naliligaw na. Siakam versus Brooks. Back-to-back basket kay Brooks ah. Basket tayo, Nembard. Owl! Pucha, nakagawan. Aray ko naman. Napakasimple naman nun, Nembard. Wala sa hulog si Nembard. Kakabalik lang kasi. Kahapon lang eh. Oh, ang lambot sa bola. Isa pa pare. Tres. Nismith. Taas. Tangina mo. Alak ka. Shit! Delicates, par. Ang lambot na Nembard mula nung bumalik, par. Depensa na lang, depensa. Bawi tayo sa depensa. Nice D. Tong inang iwan si Nismith doon. Nembard, gana naman, pre. Ang lamya mo. Siakam. Sayo. Nice! Ulit, please! One stop naman! Ano ba yan? One stop nyo, par. Please. Huwag nyo pa trying si Booker. Pukin ang ina naman. Rebound. Nice! Okay. Please, kahit dos lang, pare. Pangalmusal nga ni. Nembard, diskarte mo naman, par. Ano ka ba? Yan! Nismith. Ang layo naman yan, Nembard. Nice! Welcome back, Nembard! Let's go, Pacers! Match winner kun, pare. Yung match winner din, itagot nyo. Uy, nabayagan. Yaan mo na yan. Si Booker, nabayagan. Uy, sana, labas na yan para yung match winner ko. Guys, yung match winner din tayo. Itagos nyo rin!